Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa di sini saya ada laptop atau notebook Surface, tipenya Acer Aspire 3 A3 11 31 C5XE. Jadi di sini saya akan mengganti harddisk dengan menggunakan SSD. Jadi menariknya di sini, sebenarnya laptopnya masih bisa dipakai, masih bisa digunakan dan normal, tapi yang punya laptop atau notebook merasa kalau notebooknya masih agak lemot ya, atau lalot. Jadi beberapa waktu yang lalu notebooknya pernah dibawa, katanya dia laptopnya sedikit agak lambat atau lalot. Saya sudah install ulang, saya suruh untuk mencoba, dan saya tawari untuk mengganti SSD jika ingin laptopnya atau notebooknya lebih cepat ya saat digunakan atau saat dioperasikan. Jadi di sini bisa kita lihat ya, notebooknya masih bisa digunakan, masih Windows masih normal, masih jalan. Jadi sekitar 2 hari yang lalu laptopnya atau notebooknya pernah saya install ulang, dan saya suruh untuk mencoba ya untuk laptopnya atau notebooknya. Jika dia merasa masih sedikit agak lemot atau lalot, maka saya sarankan untuk mengganti harddisk dengan SSD. Jadi buat sahabat juga ya yang merasa kalau notebook atau laptopnya sedikit atau merasa laptopnya lalot atau lemot, silahkan mengganti SSD, dan saya jamin kecepatannya akan lebih berapa kali lipat ya jika kita menggunakan SSD seperti ini. Jadi kita mulai saja, kita akan matikan dulu untuk notebooknya. Jadi bisa kita lihat ya, sebenarnya di sini bisa digunakan, masih normal, tidak selambat itu ya. Kita lihat matinya juga cepat, tapi orangnya masih ingin lebih cepat lagi, maka saya sarankan untuk mengganti SSD yang seperti ini. Baik, untuk notebook Acer Aspire yang seperti ini, untuk mengganti SSD saya rasa tidak terlalu sulit ya, karena di sini di belakang dia ada tempat melepas ini ya, dan saya rasa harddisknya juga ada di bagian ini. Oke, kita coba dulu untuk melepas harddisknya. Di sini ada di belakang ada beberapa baut ya yang harus kita lepas dulu. Jadi untuk notebook tipe ini sedikit agak gampang ya, agak mudah untuk mengganti harddisk, karena mengganti harddisk atau memori, karena biasa posisi harddisk dan memori ada di bagian ini yang terbuka. Oke, untuk membuka cukup di sini kita tarik sedikit saya seperti ini ya. Di sini bisa kita lihat ya, posisi harddisk ada di bagian sini dan memori ada di bagian sini. Jadi cukup gampang dan mudah ya jika sahabat ingin mengganti sendiri untuk harddisk atau mengganti harddisk dengan SSD seperti ini. Di sini cukup kita membuka 4 baut saja ya untuk harddisknya, ada memungkinkan baut. Kita buka dulu untuk bautnya.
Jadi buat sahabat yang ingin mengganti sendiri juga bisa ya, asal bisa menginstal aplikasi, sistem dan lain sebagainya. Saya rasa cukup gampang untuk mengganti hard disk sendiri untuk tipe notebook seperti ini. Jadi cukup kita lepas saja untuk kabel ini, ditarik pelan-pelan saya seperti ini. Oke, sudah lepas ya. Jadi kita lepas juga untuk baut ini ya, baut dia menggunakan pelapis atau casing hard disk seperti ini. Laid back, cool and kick his feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Oke, untuk SSD nya kita lepas dulu, kita buka dulu. I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to. Jadi di sini hard disk SSD nya cuma 256 GB ya. Sedangkan hard disk bawaan atau hard disk aslinya yaitu 500 GB. Jadi saat memasang SSD, usahakan posisinya kita samakan saja. Kita lepas SSD hard disknya seperti ini, kita masukkan SSD nya, jangan sampai terbalik ya. Kemudian kita sisa memasang untuk baut, semua baut yang ada di dalam. Baik, di sini semua baut sudah kita pasang. Ada 4 baut yang menggunakan kiri dan kanan. Selanjutnya kita pasang kembali di posisinya. Jadi cukup gampang ya untuk mengganti sendiri juga, sahabat saya rasa sudah bisa. Sisa mungkin yang jika yang belum biasa bagian install aplikasi Windows dan lain sebagainya. Jadi sisa kita pasang saja untuk baut pengancingnya. Baik, di sini saya sisa untuk merapikan saja dan menginstal aplikasi. Saya rasa cukup sekian untuk tutorial kita kali ini. Semoga bisa bermanfaat. Assalamualaikum.